Sûretê Beqara. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Wa Muhammed, mizgîniyê bide bawermendan û xweyê emelê salih. Bêguman ji wan re cennetên çem di wan de diherikin hene. Çi dema fêkê wan cennetan dixwin dibêjin, Me beriya vêga jî ji vî fêkî xwaribû. ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ji wan re fêkî wek hev tê anîn. Ji wan re hene pîrekên paqij. Ew ê di wan cennetan de tim û daîm bimînin. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Bêguman Xweda ji mîsal anîne pêşiyê û tiştên jê mezintir şerm nake. Heçîka kesên îman anîne dizanin ku ev mînak ji alî Rebbê wan ve heq a. أما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Lê ew kesên kafir dibêjin, Xweda bi anîna vê mînakê çi qest kiriye? Xweda bi vê mînakê gelek kesan dibe dalaletê û gelek kesan jî hîdayet dike. Ji fasiqan pê ve kesek din bi vê mînakê nabe ser dalaletê. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Ew fasiq kesên wisa ne ku piştî ji Xwedê re ehdeke zexm dane soza xwe dixira dikin û ew tiştên Xweda gihiştina wan emir dike ji hev dibeqetînin û li ser rûyê erdê fesadiyê dikin. Ha ew in ê di xisarê de. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Hûn çawa înkara Xweda dikin ku hûn mirî bûn hûn sax kirin, piştre ew ê we bimirîne, paşê we sax bike, piştre hûn ê werine vegerandin bal wî ve. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Ew ê ku tiştê li erdê tev ji bo we efirand, paşê îstîwayê asîman kir û asîman gerand li ser heft tebeqa. Ew bi her tiştî dizane.